petite vidéo pour vous expliquer comment réparer votre trampoline. Là, ce qu'on s'aperçoit, c'est que le ressort a lâché, et en plus, c'est la toile qui a lâché, donc il faut changer le petit bout de sangle. Donc une fois que, avec votre cutter, vous avez coupé les petites anciennes coutures, vous tirez dessus. Et là, on s'aperçoit qu'il est inutilisable. Donc avec ce petit cordon, là c'est de l'élastique, vous pouvez prendre de la toile, c'est pas grave. Voilà, on retrouve un petit bout. Et je voulais surtout vous présenter ça, c'est une laine de couture. Je mettrai un lien dans la vidéo. Et en fait, avec ça, vous allez pouvoir réparer votre trampoline. Il suffit de la monter. C'est très simple. Hop. Ensuite, on tire ce qu'on a besoin de fil. On passe l'anneau dedans. Voilà. Hop. Ensuite, vous piquez dedans. Alors, vous n'allez pas voir en dessous, mais le principe est assez simple, c'est que je fais passer le fil au-dessous, je le maintiens en dessous, je sors l'aiguille, je pique. Ensuite, je retire un petit peu, ça crée une boucle le long de l'aiguille, et je retire. Voilà. Je vais essayer de vous montrer ça du dessous. On tire, on passe dedans, on retire. Voilà. Pas compliqué. On tire, on passe dans la boucle, on maintient, on roule en haut. Voilà, vous faites autant de points que nécessaire. Bon, il faut en faire pas mal, hein, 7e. Ensuite, vous faites un nœud par en dessous, vous coupez, c'est fini. Voilà, bonne réparation.